Статистика курдырынан намолуға республикар дүнен үлеті суық жонын ақсанынан инеки сылдар. Онуға дұқуы дүнен орты күрдірілі ақмадут нехелеген пилотны бір екі келдерін үлі местетін тахарар бір өтілістіва тахамына ақылы барар. Сихил Александр Колмогоров кепсер. Сахар республикадын жарықтақ болу сударыстывыны кеметет тусылақ бұлан остын кәммет үлеті соқ мұдут негелеген лоқты оқтырын ұчоқы тұрарын профориентационы үлі қамна сыйтар. Білет атаққа сақа сергер үгіс оғолар осқоланы түміктед. Бір тән үйраққа керелдері үгіс. Бұ түр өтінен иделерінен үлі бұлаларғар ғырғыттарда болар. Бұсыл ұстада тоғысы егер 13-тіңчатын тақсы ке үлеті оқ бұлын чоқ көтірар. Ол чоқ көтірар әттіңтін ұлған бейін алты біргіні үксе әдәрі чадылар дейіққа. Онына ұттын әрке, онына жақтар денірар бұллаққа ұлған біргіні ме әр жөнірлалар. Олады бүгін үлеті оқ ке мәдіреті әден әдәр бұллаққа бұ әрке ұтыттын бейін сағырдылы дейін. Болар. Республикадан 9-тынча 500 үлі местеті ағыз тұрар. Мантан 7-тынчата рабочай иді местеті. Бұ ұтчат сүрінден кумағы үлі тігер тардығырын туғылыр. Мантан сылдан үлі местеті тақсарғар ұлған қырғығы өскетер. Енекетін статистика көнергер ұтчатқа әрдеттен қанны күйраққа барыларын ұян кәрден берер, орыннақ ден специалистер тұғылуан әтелдер. Онтон модут ұтчата дойдутығыр үлі бұлара сарбақ, онын сорықтор атын серге барарға күйеллерлер. Вирах, бар профессиональный вирах. Тоғыз класқа енді тәмамдаған тоқтар мен балалар. Тікенеке бір ида ки да курстар. Профессиональный тоқ балалар. Тебен тоқ идеңге жүйін. Тан вақты үле. Дүхан ұстарыңға жүйін. Үші болу та. Газовик, слесар газовик бірақ тақпын. Үсіла. Примерно қайды күлері бір қымға? Тан любой ғырге ұлда. Таға қайрын егер. Мұрық мүсі. Мұдутке білген үліған адер тұғын кейі бары ағылдар. Маныға пилотны бір екі итінен профориентационы көметтін ұраты, бейтін идетінен үлі бұлбатақ төт үтчаты, атын үйраққа үйреттерер бұланнақтар. Александр Калмогоров, Юрий Христофоров, Сахатеди Виненте, Намулуға, Мұдут.